Wega mutegeri wa Baitu TV, maritwa mbitawa Moses Mutuma, mbumite Tigania East, na mbitha ndi National Trustee of Kenya Union of Clinical Officers na Meru Branch Secretary. Uni ka nkwenda kuromba viongozi bonthe ba Meru na viongozi ba bangi bonthe bombe kwithira bategera mantu ya land kana obisi iria ya land iria i ndene ya Tigania East. Niuntu imbumbite kwithira nkiigua kiriro mono, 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 mono mantune ya miunda, aria kumbite kwithira miunda ikiumba kwithira ikiangurwa aria obisine, document cia miunda ya antu ba Tigania East iti secure, niuntu thaa ii anybody waeta aki ukaruta mbeca kidogo, miunda ni kwithira ikiangurwa, na rimwe atimwa muntu arekirwa munda nthi, ni ukwia, ukethira ungi na kwewa munda arora, na inya utiri, ukewa kibarua ya kwirwa munda uku wikirwa another boundary. Kuu ni kuromba na viongozi ba bangi, nombe kwithira akiigua kiriro ki, antu ba Karama ibamwirire na bamwira, kwina kiriro gikinene mono, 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 kwina corruption ndene ya ofisi ya land ya Karama. Na nio tukuria, nini, department cietu inya iria cia ujasusi, cia DCI na cia anti-corruption, ibombe kwithira baikinya obisine ira, baigue na bae groundine na bathikirire wananchi, baigue kiriro kia benakio, niuntu ya thaa ii, gwitirima kinya weta ukethira wikirairwe munda ni abau, na ukethira utina mbia, ukethira utina 20,000, na mbeca iu wikirwa ki receipt, ugatirima utiumba gukirirwa munda. Secondly, ugatirima muntu wina mbeca, aeta athanania mbeca ara obisine, ugatirima muntu nkia, munda yo yukwangurwa, ukethira kurutwa mapune, yukurutwa maukune, na uraeta akirirwa munda ageakuithia, na ibethite bena kiriro gikinene mono, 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 na kwina ndwa. Bungi ugatirima, kwina mamba ya itawa, ugatirima officers baba baiku obisine, barita baamba, bakarega kuthiria mamba, nikenda parties iria ciri involved ikethira ikiria ibaretera mbia, oyo ukareta mbia, oyo ukareta mbia, oyo wetha nukwenda ya mbere kurithikirwa ithira ukerwa ureta mbia, ukararirwa ntuku, oginya ntuku ukerwa ari, tiru ari ntuku ingi, ukerwa urete mbeca ingi, turari ntuku ingi, na nio katelire irio Tigania East. Na kuu batwi tukuromba, turi antu ba Tigania East, niuntu ii it's a security risk, niuntu riria utirimire miunda nianjie kwangurwa, na antu bachi uwezo bwa kuumba kwithira bakitheterwa i thirikari, kautetherua, nio atirima antu bena mithuro iminene mono, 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 na thina ciomba kwija inene kupitia obisine ya land ya Tigania East, irethe i muriri, na kuu ni tukuromba thirikari yumbe kwithira ikiingilia mantu jau.